Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa rasulina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbil ghfir warham wa anta khairur rahimin irhamna ya arhamar rahimin. Teman-teman sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita lanjutkan bacaan kitab Al-Akhlaq lil Banin yang dikarang oleh Syekh Umar bin Ahmad Barojah. Tentunya kita mengharapkan semoga ini semua dicatat sebagai amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa taala dan kita diberikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang berkah, manfaat buat diri kita, keluarga kita, serta buat umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kita masuk ke bab yang ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullahu taala wa adama nafa'ala bihi wa bi barakati ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bab yang ke-8, Nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-awwal, ayyuhal waladul adibu, kama yajibu alaika an tu'azzima rabbaka subhanahu wa ta'ala, yajibu alaika aidan an tu'azzima nabiyyaka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila akhirih, wallahu ta'ala alam bissawab. Bab yang ke-8, Nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam adalah berisi tentang nabimu, pemimpin para anbiya wal mursalin, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yang pertama, ayyuhal waladul adibu, wahai anak yang beradab, kama yajibu alaika an tu'azzima rabbaka subhanahu wa ta'ala, sebagaimana wajib atasmu untuk mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala, meninggikan Allah subhanahu wa ta'ala dengan menjalankan perintah Allah subhanahu wa ta'ala dengan semaksimal mungkin dan meninggalkan larangan Allah subhanahu wa ta'ala juga dengan semaksimal mungkin, maka yajibu alaika aidan, wajib atasmu juga, wajib buat kita, an tu'azzima nabiyyaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, untuk mengagungkan nabimu, mengagungkan nabi kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apa lagi? Wa tamla'a qalbaka bi mahabbatihi, wajib bagi kita untuk memenuhi isi hati kita seluruhnya dengan kecintaan terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta tuhibbahu aktsara min mahabbatik liwalidayka wa li nafsik, sampai sehingga engkau mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana cintanya lebih besar, cintanya lebih banyak daripada mencintaimu, mencintai kedua orang tuamu, bahkan mencintai dirimu sendiri. Mengapa kita harus mencintai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mengapa kita harus mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Di sini disebutkan yang pertama, li'anna alladhi 'allamana dinal Islam. Li'annahu alladhi 'allamana dinal Islam. Karena bahwasannya beliaulah sallallahu alaihi wasallam yang telah mengajarkan kepada kita agama Islam. Dengan adanya beliau memberikan satu arah, satu tujuan, satu tuntunan, yang mana tuntunan tersebut datang dari Sang Ilahi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan yang Maha Rahman, Tuhan yang Maha Rahim, mengajarkan agama Islam, agama yang penuh dengan kasih sayang, agama yang mengajarkan, yang mengajak kepada pengikutnya untuk masuk ke dalam ridha Allah Subhanahu wa taala, masuk dalam kebahagiaan yang selama-lamanya, masuk dalam kebahagiaan yang kekal abadi, yakni di surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa lagi? Wa bisababihi arafna rabbana. Wa bisababihi arafna rabbana. Dengan sebab beliaulah sallallahu alaihi wasallam, dengan adanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arafna rabbana, kita mengenal Tuhan kita Allah Subhanahu
wa ta'ala. Satu-satunya Tuhan, tidak ada duanya, apalagi tiga. Tuhan yang Allahus Samad, Allah tempat kita meminta segala sesuatu, Allah tempat kita memohon segala sesuatu. Lam yalid walam yulad, Allah tidak beranak dan tidak pula diperanakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada satu makhluk pun yang sama bahkan setara dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Maha Tinggi, Allah Maha Kuasa, Allah Maha Esa. Itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa farraqna bainal halali wal haram, dan baginda Nabi Muhammad SAW mengajarkan kepada kita perbedaan mana yang halal, mana yang haram. Al halalu bayyin wal haram bayyin. Yang halal telah dijelaskan oleh syariat agama Islam yang mulia, yang haram telah dijelaskan oleh syariat agama Islam yang mulia. Ya, kita tahu ini halal, kita tahu ini haram berkat kita ngaji dengan guru-guru kita, dengan para asatiz, dengan para kiai, dengan para ulama, dengan para habaib. Maka semua ilmu itu bersumber dari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apa lagi? Wa li anna Allah ta'ala ahabbahu. Karena juga bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu sangat mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faja'alahu afdalan nas. Maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalan nas, manusia yang paling utama, manusia yang paling bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah Sayyidina Muhammad. Wa sayyarahu qudwatan lana fil akhlaq wal adab. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai qudwah, sebagai uswah, sebagai suri tauladan bagi kita fil akhlaqi wal adab, dari sisi akhlak, dari sisi adab. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Dan sesungguhnya pada dirimu wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terdapat akhlak yang agung, akhlak yang mulia, akhlak yang tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanyalah aku, kata beliau sallallahu alaihi wasallam, diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 31 yang berbunyi, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Shadaqallahul azim. Yang kurang lebih artinya, katakanlah wahai Muhammad, jika kamu mencintai Allah Subhanahu wa taala, maka fattabi'uni, maka ikutilah aku. Ketika seseorang mencintai Allah, maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada hambanya untuk mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka yuhibbukumullah, Allah Subhanahu wa taala akan mencintainya. Tidak hanya sekadar itu, tapi wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah Subhanahu wa taala juga akan mengampuni dosa-dosa kalian. Ketika Allah Subhanahu wa taala mencintai hambanya, maka yang pertama diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bukanlah harta. Yang pertama kali diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bukanlah jabatan, tapi yang pertama kali diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala mencintai hambanya adalah ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ghafurur rahim. Dan Allah lah yang Maha Pengampun, mengampuni dosa-dosa seorang hamba yang mau bertaubat, memohon ampun kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Rahim, Allah Subhanahu wa taala Maha Penyayang kepada hamba-hambanya yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah di poin yang pertama. Kemudian di poin yang kedua, wasani idza ahbabta nabiyyaka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, jika dirimu telah mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fattabi'hu fi sirati, maka ikutilah beliau sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan hidupnya. Perjalanan hidup baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita jadikan qudwah, kita jadikan uswah, kita jadikan suri tauladan di dalam kita mengarungi kehidupan kita sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa lagi? Wa'mal binasaihi, dan lakukanlah olehmu, kerjakanlah olehmu
akan nasihat-nasihat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Litanala mahabbatallah wa ridahu, agar engkau kelak mendapatkan cinta Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah bab yang ke-8, poin yang ke-1 dan poin yang kedua. Semoga kita diberikan kekuatan iman dan Islam oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan taufik, hidayah dan inayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus istiqomah di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan untuk mengikuti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita semua diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah serta mendapatkan syafaat beliau fi yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.